Dragwyddol Dduw Dad, am ei ti ein cyrfarch yn dy fab Iesu Grist, dyrchafwn ein lleisiau mewn mawl i ti. Am Iesu'n galw i'w ganlyn, dathlwn ein galwedigaeth, a chyflwynwn ein hunain, ein doniau a'n diffygion, ein ffydd a'n ffeileddau, i ti ein cymryd, ein cywiro a'n defnyddio, yng ngwaith dy deyrnas. Bore da iawn i chi gyd a chroeso cynnes iawn i chi i Roedwyd Ddigidol. Wi yma yn cerdded rhan o llwybr yr arfordir rhwng Mwnt ac Aberporth. Sa'i cweit yn siŵr ble ydw i ar hyn o bryd, ond wi'n gwybod bod fi ar y llwybr iawn. Y pregaeth fyna siŵr o fod yn dwse. Croeso cynnes i chi gyd, yn dda cael eich cwmni chi. Gobeithio gewch chi fendith o gyd addoli am ei bore yma.
Dechrau'r weinidogaeth yng Galilea. Ar ôl iddo glywed bod Ioan wedi garcharu, aeth Iesu ymaith i Galilea. A chan adael Nazareth, aeth i fyw i Garpernaim, tref ar lan y môr yng nghyffiniau Sabulon a Naftali, fel y cyflawnid y gair a lefarwyd trwy'r proffwyd Eseia. Gwlad Sabulon a gwlad Naftali, ar y ffordd i'r môr, tu hwnt i'r Iorddonen, Galilea'r cenhedloedd. Y bobl oedd yn trigo mewn tywyllwch a welodd oleuni mawr, ac ar dirgeliont tir cysgodangau a gwawriodd goleuni. O'r amser hwnnw dechreuodd Iesu byrgethu'r genadwri hon. Edifarhewch, oherwydd y mae teyrnas nefoedd wedi dod yn agos. Wrth gerdded ar lan môr Galilea, gwelodd Iesu ddau frawd, Seimon a elwyd Pedr, ac Andreas I frawd, yn bwrw rhwyd i'r môr. Pysgotwyr oeddent. A dywedodd wrthynt, dewch ar fy ôl I, ac fe'ch gwnaf yn bysgotwyr dynion. Gadawsant I rhwydau ar unwaith a'i ganlyn e. Ac wedi ddo fynd ymlaen oddi yno gwelodd ddau frawd arall, Iago fab Zebedeus, ac Ioan I frawd yn y cwch, gyda Zebedeus ei tad yn cywiro'i rhwydau. Galwodd hwythau, ac ar unwaith, gan adael y cwch a'i tad, canlyniasant ef. A blais yn galw arna fi o'r nef, llais fy nhad yn cymell fennau ti a dref. Ring I fyny yma yw'r hyfrydlau sydd yn croesawu gwanaf ti a gwlad y dydd. Ring I fyny yma, dring, dring, dring. Ring I fyny yma, dring, dring, dring. Ring I fyny yma ti a gwlad y dydd. Ring I fyny, dring, dring, dring. Ring I fyny yma, dring, dring, dring. Ring I fyny yma, dring, dring, dring. Ring I fyny yma ti a gwlad y dydd. Ring I fyny, dring, dring, dring. Tywys fy ngherddediad cyfarwydd a haid, ti ar hirthrig fannau Breuddwyd Iesu a gwaed. Yno mae myrddinau welwyd gynt yn wan, Iesu dring a fennau yn dy law i'r lan. Ring I fyny yma, dring, dring, dring. Ring I fyny yma, dring, dring, dring. Ring I fyny yma ti a gwlad y dydd. Ring I fyny, dring, dring, dring. Ring I fyny yma, dring, dring, dring. Ring I fyny yma, dring, dring, dring. Ring I fyny yma ti a gwlad y dydd. Ring I fyny, dring, dring, dring. Ring I fyny yma, dring, dring, dring. Ring I fyny yma, dring, dring, dring. Ring I fyny yma ti a gwlad y dydd. Ring I fyny, dring, dring, dring. Stori'r Testament Newydd yw stori pobl a ddaeth yn ddigon agos at Iesu I ddal I freuddwyd. Wrth gwrdd â Iesu, oedd pobl yn cael ei swyno ganddo. Oedd rhywbeth ynglyn ag endoedd. A phan fyddai'n darllen yr hanes hwn am Iesu'n galw I ddisgyblion, wi wastad yn synnu pa mor gyflym yr oedd y disgyblion a pha mor barod yn nhw I adael I rhwydi pysgota I ddilyn Iesu. Mae Matthew yn dweud wrthyn ni fod Iesu yng Ngharpernaim. Oedd Ioan fydyddiwr erbyn hyn yn y carchar. Doedd e ddim yn ddi gyd-digwyddiad, mae ar ôl clywed am garcharu Ioan,
y dechreuodd Iesu ei weinidogaeth ei hun o bregethu fel pe bai yn cymryd lle Ioan, gan bregethu neges wedi feirwch oherwydd medde fe y mae teyrnas nefoedd yn agos. Ac un diwrnod wrth gerdded ar lan môr Galilea, fe welodd Iesu ddau frawd, fel ych chi'n gwybod, Seimon ac Andreas, yn taflu'r rhwyder môr oherwydd taw pysgotwyr o'n nhw. A fe ddwedodd Iesu'r geiriau cofiadwy hynny wrthynt, dilynwch fi, dewch ar fy ôl i, ac fe'ch gwnaf chi'n bysgotwyr dynion. A dyma nhw'n gadael i rhwydi, yn gadael i cychod, yn gadael i gwaith, ac yn ei ddilyn e. Ac wrth fynd ymlaen ychydig fe welodd e set arall o frodyr, Iago, fab Zebedeus a Ioan ei frawd, mewn cwch o'n nhw hefyd gyda'i tad, yn trwsio'i rhwydi, a dyma fe'n galw nhw hefyd. Ac ar unwaith, medde Matthew wrthon ni, gadawsant hwy hefyd y cwch a'i tad a dilyn Iesu. Ond yw hynny'n ymddangos bach yn sydyn i chi? Dim trafodaeth wedi bod. Dim, wel, fe feddyliwn ni drosto fe, ddewn ni nôl atoch chi fori. Dim pidwch a'n ffono i, fe wna i'ch ffono chi. Allwn ni ddim a gwadu bod y 4 pysgotwr hyn wedi ymateb yn eitha byrbwyll mewn gwirionedd. Mae'n amlwg i bod nhw wedi cael ei dal yn rhwyd breuddwyd Iesu Grist. A fi'n credu bod y ffaith i bod nhw wedi bod mor fyrbwyll yn awgrymu rhai gwirioneddau twfn iawn, wy'n credu. Gynta i gyd, bod rhywbeth eithriadol ynglyn â Iesu iddyn nhw weithredu mor gyflym a mor sydyn a mor fyrbwyll. Hynny yw, sbon ni'n cael ein hysgubo i ffwrdd mor gyflym pan mae person cyffredin diflas yn dod ato ni ydyn ni. Oedd rhywbeth sbesial am Iesu Grist. Oedd rhywbeth amdano fe a ddyn osod yn wahân i bobl eraill. Fe gynhyrfodd y 4 pysgotwyr hynny, Seimon, Andreas, Iago ac Ioan, pan ddaethon nhw wyneb yn wyneb â Iesu. Gadawon nhw'u teuluoedd, gadawon nhw'u gwaith, gadawon nhw bopeth oedd yn bwysig iddyn nhw, mwyn dyfodol digor ansicr fel i ddisgyblion e. Oedd rhaid fod rhywbeth arbennig iawn ynglyn â'r person hwn. Yn ail wedyn, rhaid hefyd fod rhywbeth arbennig am freuddwyd Iesu. Daeth Iesu bregethu fod teyrnas nef yn agos. Beth oedd yn y deyrnas honno fi'n gyfrifol am greu cymaint o gyffro ymhlith y pysgotwyr? A pham nad i ni heddi yr un mor gyffroes ynglyn â hyn? Wel, falle nad i ni'n deall yn iawn beth yw'r deyrnas. Neu falle nad i wedi chyflwyno yn iawn i ni. Mae'n atgoffa i o stori am fenyw a ddarllenodd yn rhywle, fod i chi yn gallu bod yn iach pe bai'r ci yn cael llawn llwy fwrdd o cod liver oil bob dydd. Byddai'r fenyw yn dilyn yr un drefn bob dydd, chaso'r hen gi, nes ei ddal, reslo gyda'r ci, a llwyddo i orfodi'r fedduginiaeth i lawr i wddfe. Tan un diwrnod, yng nghanol yr ymdrech feddygol flinedig hon, cafodd y botel i chicio drosto. Rhyddhaodd i gafel ar y ci mwyn sychu'r llanast. Ond mawr syndod iddi, rhedodd y ci at y pwll o cod liver oil a dechrau'r llyfr hyn oedd wedi dywallt. Oedd y ci yn hoffi'r olew. Y dill o'i roi iddo fe oedd yr unig beth roedd y ci a gwrthwynebiad iddo. A weithiau wy'n meddwl bod rhywbeth tebyg wedi digwydd i newyddion da teyrnas Dduw. Mae wedi cael ei gyflwyno falle mewn ffordd aneniadol neu aneffeithiol. Wedi cael ei gyflwyno i ni yn y ffordd rong, fel nad y'n ni eriod wedi cael ein cipio gan ei harddwch na'i grym. Oedd gan Iesu weledigaeth ar gyfer y byd, breuddwyd, darlun o sut y bwriadwyd bywyd i fod. Fe welodd Iesu fyd, lle oedd Duw yn teyrnasu mhob calon, byd o gyfiawnder heddwch a chyfiawnder cymdeithasol. Byd o gariad, cytgord ac undod. Wrth gwrs,
Siaradodd Iesu am y nefoedd a bywyd ar ôl marwolaeth, ond oedd ganddo hefyd weledigaeth ar gyfer y byd hwn. Galwodd hi'n deyrnas y nefoedd neu'n deyrnas Dduw. A dywedodd fod y deyrnas hon yn agos, mae ar gael. Nid breiddiwyd bell yn unig mohoni, mae'n bosibilrwydd yn y presennol. O bryd i'w gilydd i ni'n cael cibolwg ar y deyrnas honno'n dyn ni. Yn ystod diwygiadau Cymru yn y 4edd ganrif ar 15, wrth i bobl gael eu llenwi a'i llorio gan yr ysbryd glân, fe wnaethon nhw bothbeth posib i gyffesu camweddau a wnaed ganddynt a gwneud yn iawn am y pethau hynny. Ac yn annisgwyl, fe greodd hyn broblemau difrifol i'r dociau llongau ar hyd arfordir Cymru. Dros y blynyddoedd, roedd gweithwyr wedi dwyn bob math o bethau o'r dociau, offer, tools, morthwylion o bob math. Ond wrth i bobl geisio wneud yn iawn gyda Duw, dyma nhw'n cychwyn dychwelyd yr hyn o'n nhw wedi twgyd gyda'r canlyniad fod iardie'r dociau yng Nghymru cyn bo hir wedi llethu gan yr holl eiddo me oedd wedi cael ei ddychwelyd iddyn nhw. Oedd cymaint o bentyre o offer wedi dychwelyd, nes bod yn rhaid i'r sawl oedd yn reoli'r iardiau osod arwyddion yn dweud fel hyn: os ych chi wedi cael eich arwain gan Dduw i ddychwelyd yr hyn a ddath i'ch llaw drwy ddwyn, mae rheolwyr y dociau am eich i wybod eich bod wedi derbyn maddeuant a'i bod yn dymuno i chi gadw'r hyn a gymerwyd gennych. Ond nid hoffen ni weld adfywiad o'r fath yn ysgubo'r genedl hon, ond ni allan ni gyffroi dros fyd lle byddai pobl yn dechrau gwneud yn iawn am eu camweddau. Ond ni allan ni gyffroi dros fyd lle allan ni ymddiried ym mhawb i wneud y peth iawn oherwydd bod Duw yn byw yn eu calonnau nhw. Ond ni allan ni gyffroi dros fyd heb gandrin plant, heb lofruddiaeth, heb deuluoedd wedi torri, heb ddibyniaeth ar gyffuriau, heb ryfel, byd heb ofn, tlodi na chlefyd. Ond nid allan ni gyffroi dros fyd o'r fath. Fe gyffrodd y pysgotwyr. Geson nhw hysgubo i'r rhwyd Breuddwyd Iesu Grist. O'n nhw'n wir yn credu fod byd o'r fath yn bosibl a'r hoesant i bywydau i weld yn dod yn reality. A dyna ni'n dod at y trydydd gwirionedd. Oedd y disgyblion wedi cyffroi hefyd o sylweddoli i rhan nhw yn yr act o wireddu Breuddwyd Iesu. Fe ddwedodd Iesu wrthyn nhw fe'ch gwnaf yn bysgotwyr dynion. O'n nhw'n gwybod popeth am bysgota, pysgod o'n nhw'n brofiadol. Ond oedd Iesu'n ei galw nhw i rywbeth llawer mwy arwyddocaol fan hyn. Oedd e'n ei galw nhw i gyflwyno dynion y menwad i'r deyrnas hon o gariad, y deyrnas hon o rym, teyrnas y nefoedd ar y llawr. Nid gwylwyr goddefol o'r deyrnas oedd yn dod o nhw, ond cyfranogwyr gweithredol. Pobl a byddai'n gwneud gwahaniaeth. Gwahaniaeth parhaol yn ein byd ac ym mywydau unigolion. Sdim ryfedd i fod nhw'n excited. Sdim ryfedd i fod nhw'n gyffroes. Ond nhw'n mynd i fi helpu i newid y byd. Y mae teyrnas nefoedd yn dal yn agos yn y byd hwn, ac mae angen i ni weld hynny heddi. Mae Breuddwyd Iesu'n bosibilrwydd real iawn, lle bynnag y mae dilynwyr Iesu yn barod i fyw allan yr hyn y mae'n ei gredu. Mae rhywbeth arbennig iawn am y gŵr hwn, Iesu o Nazareth. Mae rhywbeth arbennig iawn am ei freuddwyd e. Breuddwyd o deyrnasiad Duw ym mhob calon yw i. Breuddwyd o fyd wedi rhyddhau o afel creulondeb dyn at ddyn. Ac mae Crist yn dal i chwilio am gydweithwyr. Dynon a menywod fel chi a fydd yn bysgotwyr dynion, yn bysgotwyr pobl, a fydd yn ceisio cyflwyno'i ffrindiau a'i cymdogion i'r deyrnas hon o'r nefoedd. Ond y cwestiwn yw, odyw e'n gallu dibynnu arno ni, chi a fi, tybed?
Amen. Gweddiwn, deuwch ar fy ôl i, canlynwch fi. Dyna eiriau Iesu. Helpa ni o Dduw ein Tad i ymateb yn gadarnhaol i'w wahoddiad. Helpa ni i ganlyn Iesu, i edifyrhau am feiau ein doi a'n hechddoe. Helpa ni i ganlyn Iesu, i unigeddau'r yn ialwch, i ymprydio gweddio gyda thi. Helpa ni i ganlyn Iesu, i gwmni'r gwan ar gwrthodedig, i gyhoeddi maddeuant i'r euog, i gynnu cyfeillgarwch i'r unig ar digyfaill, ac i dorri bara'r bywyd ar newynog. Helpa ni arglwydd i ganlyn Iesu, ar y daith i Jerusalem, i rhodio nifydd ac yn wrol, i wynebu gwrthwynebdiad a gwawd y byd o bryd i'w gilydd, ac i lynu'n ffyddlon wrth dy fab Iesu Grist, yn awr y bradychu, y cyfaddawdi a'r cilio. Helpa ni arglwydd i ganlyn Iesu i Galfaria ac i eng y groes, i weld yn dioddef,
i brofi rhin y cymod rhwng Duw a dyn, i osod ein gobaith yn dy gariad a berthol, ac i farw i bob balchder a phechod sydd yno ni. Arglwydd helpa ni i ganlyn Iesu, allan o dywyllwch y bedd i wawr y trydydd dydd, i rannu yn ei fywyd atgyfodedig, i'n hadnewyddu ar ddelwedd i gariad, i wasanaethu fel corff newydd yn y byd, ac i barhau ei waith ac i estyn ei deyrnas. Arglwydd, helpa ni i ganlyn Iesu, dyna'n braint ni, dyna'n cyfrifoldeb ni. Gofynnwn hyn yn enw Iesu Grist, ein harglwydd a'n gwaredwr, yn dysgodd ni wrth weddio i ddweud gyda'n gilydd. Ein tad, yr hwnnwyt yn y nefoedd, sancteiddiau'r denw, deled y deyrnas, gwneler dy ewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyro i ni heddiw ein bara beunyddiol, a madda i ni ein dyledion, fel y myddeiwn innau i'n dyledwyr. Ac nac arwain ni brofedigaeth, eithi'r gwared ni rhag y drwg, can esteiddo di yw'r deyrnas, a'r nerth a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. A dyma ni wedi cyrraedd diwedd yr oedfa, a finne wedi cyrraedd diwedd yn haith ac wedi cyrraedd eglws y grog yma yn Mwnt. Gobeithio bod chi wedi mwynhau'r oedfa cystad ydw i wedi mwynhau yn haith gerdded heddi. Tan y sul nesaf, cadwch yn ddiogel ac yn iach, a gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân, a fyddo gyda ni oll. Amen.